Di sini ado yang kenal dak dengan Wak Pet? Nah, itu abahku. Tapi kalu wong ngomong ke aku anaknyo Wak Pet, salah. Aku ni anak bininyo Wak Pet. Soalnyo ngapo? Wak Pet dak beranak. Wak Pet cuma nyumbang bae sedikit. Di warteg itu banyak pulo wong katek utak ruponyo. Aku masuk warteg, ditanyonyo, "Makan make apo, Mas?" "Ayam ado, Mbak?" "Ado, Mas." "Suruh sini, Mbak, aku nak makan." Jadi pas aku SMA nih kan, aku nih belagak eh. Jadi kalu nak nyari cowok tuh yang nak kayo nian. Jadi aku nih nyari cowok lah eh, yang kayo eh, yang nak bemobil nian. Lah lamo aku dak tau bahwa dio tuh begawe. Pas tau dio begawe tuh, dio tuh ruponyo sopir ambulan. Cium sana, cium. Cium. Cium apa? Idak lah, idak lah. Kau ni jangan-jangan langganan aku dulu. Iyo.